mall. Kok ke mall? Kawan gue bawa sundu mau nyari empan kambing, ditanya mau kemana? Ya mau nyari rumput. Iya, bukannya begitu Mang Muluk. Sepengetahuan saya sih, kalau mau cari rumput sebelah sana, sekitar sini udah nggak ada Mang Muluk. Itulah Doi. Dulu Doi, setahu gua di sini nih banyak rumput. Kalau nyari empan kambing gampang. Tapi sekarang kan udah jadi perumahan semua. Nah, ada kambing gua dari pagi belum makan. Makanya gua jadi sedih. Kenapa nasib gue jadi sama sama kambing? Gue juga dari pagi belum makan, Doi. Mang Muluk bukannya sama kayak kambing, Mang Muluk. Jangan asal ngomong aja, Doi. Oh, Mang Muluk bisa aja. Mang Muluk, Hmm? Julia kemana? Di rumah ada nggak? Nggak tahu. Iya, ngomong-ngomong, Doi. Kalau makan di restoran pakai rendang, berapa duit sekarang ya? 5.000 sih biasanya. Lu nanya apa tadi? Udah, dulu. Nih, Julia pergi kemana? Julia setahu gua ke rumah Calingling. Iya, Doi. Ngomong-ngomong, kalau misalnya kita makan di warung Tegal aja, pakai kikil, berapa duit, Doi? Ya sama 5.000 juga. Aduh, bisa ya deh. Nih, rumah Cingling di mana? Lu nanya rumah Cingling ya? Iya, dari tadi nanya itu terus. Ah, maklum ya. Di mana? Otak gua lagi kacau. Iya, dah. Nih, rumah Cilingling. Ini lurus nih. Perapatan lu kanan. Ada tanjakan udah turun. Turun? Semoton gue kali. Emang kali? Masa gue nyebur? Ya kalau lu mau. Ya udah. Lurus Cepet. aja, lurus. Yang bener. Ntar lu nanya. Lurus nanya. Iya. Ya udah, pamit dulu lah. Ya. Ngomong-ngomong, lu bikin cakep aja, Doi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya. Hati-hati, Doi. Emang baik tuh anak tuh. Dia kasih Romi, pantat burik. Dengan ini sih, Doi. Dia kata cuma punya motor doang juga. 10.000 udah kelihatan.